Sofra hazır hanımım. Sofrayı kurmuşsunuz ama abim gelmedi daha. Büyük hanım kurun dedi. Ne zaman geleceği belli olmaz yani. Siz de biliyorsunuz. Peki. Sen dur. Hı? Hayırlı akşamlar hemşire. Hoş geldin abi, buyur. Hoş bulduk. Abi? O kız. Aman sorma, Ferhat'ın işleri tutmuş getirmiş. Ferhat mı? O mu bulmuş kızı? Evet. Yaralıymış, yolda bulmuş, almış getirmiş. Ne oluyorsun abi Allah aşkına? Korkutuyorsun. Nasıl bulmuş? Bir şey dedi mi? Hatırlasa söylerdi. Ama hiçbir şey hatırlamıyormuş küçük hanım. Ustam nasıl bulamadınız? Nereye gider kız başına? Aratmadığımız yer kalmadı evladım. Seninle birlikte esir düşen adam gelip durumu anlatınca ben de gideceğim diye tutturmuş. Şemsinur Kalfa bir cariye koymuş yanına, ona göz kulak olsun diye. Lakin kız uyuyup kalınca çıkmış gitmiş.
Ustam benim Dilruba'yı bulmam lazım. Anla. Gidiyoruz. Nereye? Müsaadenle ustam. Ahmet. Ahmet, bekle. Ahmet. Ahmet oğlum. Ahmet. Biraz daha iyisin değil mi abi? Ödümü kopardım. Betim benzin attı. İyiyim hemşire, iyiyim. İyiyim. Sofra hazır. Ben Ferhat Bey'e gidip sesleniyorum. Siz isterseniz buyurun. Ben seslenirim. Sen işine bak. Latife. Biraz su getir, yüzümü yıkayacağım. Hemen getiriyorum. Bari sabah olsun, daha yeni geldik. Ustam. Dilruba. Dilim varmadı oğlum söylemeye. Ustam benim onu bulmam lazım. Yalnız gitmiş. Onu bulmam lazım ustam. Beni aramaya diye çıkmış. Ya başına bir şey geldiyse? Of Dilruba. Bir sakin ol oğlum, bir sakin ol. Olamam ki ustam, nasıl olayım? Ya ustam, Dilruba benim her şeyim. Yaşama sebebim. Ben bunca şeye onun için katlanmışken... Ustam benim onu bulmam lazım. Benim onu hemen bulmam lazım. Oğlum bir dur, bir sakin ol. Ben de geliyorum. Anla, sen hiçbir yere gelmiyorsun. İkiniz de oturun oturduğunuz yerde. Daha sabah yoldan geldiniz. Yorgun argın gece karanlığında yol mu gidilirmiş? Ustam, Sabah ola hayrola. Biz her yere haber gönderdik. Limanlara, şifanelere, kervansaraylara, her yerde arıyorlar Dilruba'yı. Ahmet! Eğer sözümü çiğnersen sana hakkımı helal etmem. ustam yapma. Son sözüm budur. Uyuyor musun? Birazdan geleceğim. Peki. Şu Ferhat'ın getirdiği kız. Hiçbir şey hatırlamıyormuş, öyle mi? Öyle. Zavallıcık. Ferhat Bey onu bulduğunda baygınmış. Gözünü burada açmış. Ondan öncesinde hatırlamıyormuş. Allah Allah. Adını, sanını, nerede yaşadığını falan da mı hatırlamıyor? Yok beyim, hiçbir şey bilmiyor. Hekim geldi bugün. Başını vurmuş dedi. Zihni karışmış besbelli.
Sermet Bey'im, Hı, iyi misin? iyiyim. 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 Hayırlı akşamlar validem. Hayırlı akşamlar oğlum. Misafirimiz varmış. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kızım, Latife Ferhat'a seslenecekti. Bir bak şuna, yemekler buz gibi oldu. Ben seslendim Ferhat'a. Birazdan gelecekmiş. Duyduğumdan beri mecnun oldum Leyla'm. Seni bir başkasına vereceklermiş. Sen başkasına varmazsın değil mi? İstemezsin başkasını. Leyla'm, böyle sükût edip beni korkutma. Yoksa kabul mü edeceksin? Beni senden başkasına yar etmek, ölüm fermanımı mühürlemektir Emin. Karşı çık o zaman. İstemediğini söyle. Nasıl anneme babama itiraz edebilirim? Nasıl söyleyebilirim? Bu sevdadan cayacak mısın? Başkasına mı yar olacaksın? Ne çabuk pes ettin. Pes etmedim. Gönlümde senden başka hiçbir arzu yok. Ama konuşamam. Karşı gelemem Emin, anla beni. Leyla. O zaman bana müsaade. Hanım kızımızı bizim eve götüreyim. Yol yorgundur. Dinlensin garip. Allah razı olsun Recep Efendi. Sana da zahmet olacak. Zahmet ne kelime İhsan Efendi. Komşuyuz biz. Yılların hatırı var. Hem bizim hanım çok sevinir. Bilirsin pek sever misafiri. Hadi hayırlı geceler. Hayırlı geceler. geceler. Hayırlı geceler. Hüsmen Efendi sen de ara ara bizim oğlana göz kulak olsan. Dükkanda kalacakmış. Gel eve dinlen dedim ama Nuh diyor peygamber demiyor. Gözün arkada kalmasın İhsan Ustam. Ben göz kulak olurum ona. Allah sizden razı olsun. Allah senden de razı olsun. Hadi hayırlı geceler. Hayırlı geceler. Hayırlı geceler olsun. Bizim deli olan fırladı gitti. Dükkanda. Tutturdu gideceğim diye. Zor zapt ettim. Az evvel gördüklerim pek nahoştu. Benim kızım sözlü. Sözlü bir kıza musallat olmak yakışıyor mu senin gibi bir delikanlıya? Estağfurullah efendim. Musallat olmak nasıl kelam? Biz birbirimizi seviyoruz. Seni çocukluğundan beri bilirim. Annen de ahbabımdır. Geçenlerde rast geldim. Pek üzüldüm haline. Bunları işliyormuş. Bundan kazanılanla ne olacak halbuki? Ama ne yapsın kadıncağız? Rahmetli baban iyi hoş adamdı ama sizin istikbalinizi hiç düşünmemiş. Benden sonra halleri nice olur dememiş. Pek yüklü bir borç bırakmış diye duydum. Benim babam hasta oldu. Sağlığında bizi kimseye muhtaç etmedi. Öyledir tabii. Lakin şimdi anneciğin borç ödemek için mendil işliyor. Gözlerine yazık zavallının. O gün içim parçalandı haline.
Bizim efendiye de bahsini açtım geçenlerde. Düşene yardım etmek, el uzatmak dinimizin emridir dedim. Efendiciğim de bana hak verdi. Münasip bir zamanda valideni ziyaret edeceğim inşallah. Anne lütfen. Validene selam söyle evladım. Vah vah. Üzüldüm vaziyetinize. Demek gözünüzü açtığınız andan öncesini hatırlamıyorsunuz. Tüh. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar oğlum. Hoş geldin Ferhat. Hoş gördük Sermet. Nasılsın? Şükür. Sen? İyiyim. Validem keşke beklemeseydiniz beni. Aç beklediniz. Olur mu öyle şey? Sensiz başlanır mı? Hadi buyurun sofraya. Hadi buyur. Kaç gündür kursandan doğru düzgün bir şey geçmedi. Buyur. Geç kızım. Ne yapacağım ben ustam? Sen her şeyin çaresini bilirsin. Yüreğimdeki bu sıkıntıyı nasıl gidereceğim burada kalarak? Ya Dilruba'nın başına bir şey geldiyse? Belki de başı dertte. Belki de yollarda kayboldu. Böyle fena şeyler düşünme evladım. Kara haber tez duyulur derler. Olsaydı bir şey duyardık. Ustam, ben seferdeyken, esirken, o adamlardan kaçarken her şey Dilruba için dayandım. Ona kavuşmak için. Bu ayrılık son bulsun diye dayandım. Şimdi buradayım ama Dilruba yok. Evladım, ayrılık çetin imtihandır. Dayanmak ise zor zanaattır. Bizim ayrılığımız çok uzun oldu ustam. Koca cihanda kaybolmuş gibiyiz. Nasıl bulacağız birbirimizi? Ay. Of, belim koptu. Bulaşıkları Latife yıkar, bizim hanımın beli kopar. Bıraksaydınız Dadı Hanım, ben kahveleri götürünce alırdım. Aman sen bu arkanlılıkla. Neyse işte aldım getirdim. Bana da koydun değil mi kahve? Hı. Zira bizim efendi kendine Müslüman. Hayırdır hanım kızım, bir isteğin mi var? Yok yok. Ben yardım edilecek bir şey var mı diye gelmiştim. Zaten bütün gün yoruldun. Hem sen misafirsin. Git dinlen. Aman bu da ne meraklıymış iş yapmaya. Eline versen bir bez. Bu hevesle evi yalayıp yutacak alimallah. Kendini eksikli hissetti herhalde. Yazık, ne yapsın? Aman sende de maşallah dil pabuç kadar. Her lafıma laf yapıştır. Eşbah. Onca yıl sonra git. Ananın babanın toprağını kucakla. O kabirleri görünce öyle yandı ki ciğerim. Allah sana sabır versin evladım. Çok üzüldüm. Peki kardeşini nasıl bulacaksın? Alex amca beni bulmak için yola çıktığını söyledi. Yolda rast gelmedim. Buraya geldiyse de elbet bulacağım. Ferhat, evladım. Bu eve geldiğimde küçücüktün. Seni kendi çocuklarımdan ayrı tutmadım. Sermet'i, Gülşah'ı ne kadar seversem seni de aynı severim. Sen de canımın bir parçasısın.
Allah razı olsun Valide Hanım. Senle Atıf Baba da anamı babamı hiç aratmadınız bana. Allah razı olsun. Öz ana babanın yerini tutmaz tabii, bilirim. Ama metanetli ol evladım. Senin yüreğin yandı, benimki de yandı seninle bir. Unutma ki burada da bir annen var. Hep arkanda, hep yanında. Yaranı iyi edemem belki ama sararım. Buyurun. Kız nerede Latife? Odasında hanımım. İyi. Sen de yatmadan bir bak. Bir şeye ihtiyacı var mı sor. Afiyet olsun. Sağ ol. Sağ olasın. Valide Hanım. Sahi ne olacak bu kızın hali böyle? Bir hekime göstermekle olmaz. Başka hekimlere de götüreceğim. Onu demiyorum. Yani hep burada bizimle mi kalacak? Yahu kız hiçbir şey hatırlamıyor. Ne yapalım? Nereye bırakalım? Başka çaremiz mi var? Ama belki de hiçbir zaman hiçbir şey hatırlamayacak. Ömür boyu misafir mi edeceğiz? Uygun değil bir defa. Düşene yardım etmek düşer bize. Ne kadar lazımsa o kadar kalacak. Tabii canım. Belki ailesi vardır. Arıyorlardır. Sağa sola haber salalım. Hekimlere gösterelim. Bir şey çıkmazsa o zaman düşünürüz bir çare. Yani Ferhat Bey bu evin hem oğlu hem de damadı. Evet. Peki Sermet Bey o kim? O bu evin öz oğludur. Bu akşam beni görünce bir hal oldu ona. Benden rahatsızlık duydu galiba. Yok canım, olur mu öyle şey? Sermet Bey biraz değişiktir. Pek benzemez bu evdekilere. Başına buyruktur, asidir. Ama iyidir. Öyle şeyler düşünmez o. Latife! Neyse ben gideyim. Dada Hanım beni arıyor. Tamam. Latife! Bilirim. İçin yanmakta. Peki, sen bilir misin ayrılığın acısı bize kimden miras kalmıştır? Adem Aleyhisselam'dan. Bilirsin. Adem peygamber ve Havva anamız Allah'ın yasakladığını yapar ve cennetten yeryüzüne sürülürler. Ancak Allah onları yeryüzüne indirirken Adem babamızı Hint diyarına, Havva annemizi de Cidde'ye indirdi. Birbirinin eşi iki ruh, iki beden. Aşkın şerbetini tatmış ilk iki insan. Koca dünyada iki yalnız oluverdiler. Öylesine bir yalnızlık ki, öylesi bir ayrılık ki bu. Ancak onların aşkının imtihan edilebileceği, ancak onlar gibi büyük iki ruhun katlanabileceği bir ayrılık. Ve birbirlerini aramaya başladılar. Gözyaşları içinde, tövbe ederek, affedilmek için yalvararak, hiç vazgeçmeden ve sabrederek aradılar. Derler ki 130 yıl, belki de daha fazla. Birbirlerine hasret, yapayalnız dolaştılar. Ve bir gün Allah onların dualarını kabul etti. Adem Aleyhisselam'a yol gösterdi. Ve Adem peygamber ile Havva anamız haçta, yani Arafat'ta vuslata erdiler. Şu cihanda hiçbir aşığın ayrılığı onların ayrılığı kadar uzun sürmemiştir. Sürmeyecektir de. Sen dua edeceksin, sabredeceksin. Bir de ümidini kesmeyeceksin. Allah'a sığın evladım. Bu acıya ancak böyle dayanılır. Sana Dilruba'yı arama demiyorum. Elbet arayacaksın ama sabırlı ol. Önce bir öğrenelim. Belki yola düşmedi. Belki hala burada. Dua et. Allah bize yardım etsin. Bir yol göstersin.
Doğru dersin ustam. Doğru dersin de. Adem Aleyhisselam dua etmiş. Sabretmiş. Ama bunu bir yerde oturarak yapmamış. Aramış. Yollar açmış. Arafat'a kadar gitmiş. Sen bana bekle diyorsun. Dilruba bile beklemeyip benim için yola düşmüşken ben nasıl bekleyeyim ustam? Pekmeze getirdim. Koy oraya. Ferhat özlemiştir bu böreği. Başka şey olsa bu saatte yataktan kalkmazsın. Hey gidi kara sevda hey. Neler yaptırır insana. Heh, aç şunu. Hayırlı sabahlar. Hayırlı sabahlar hanım kızım. Koy koy koy. Mis gibi kokuyor. Yardım edeyim mi? İlla yardım edeceksen şu hazır olanları salona götürüver. Elleme. Karışma sen. Yeter mi? Yeter. Ben yardım etmek istemiştim. Ben bunları Ferhat için hazırlıyorum. Elini sürme bir şeye, ben yapacağım. Kapatacağız. Tamam. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Pazar ola, pazar ola. Eyvallah. Allah Allah. Bu kız ne dolanıp durur buralarda? Hayırlı günler. Hayırlı günler. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ana. Bir sabah da uyuklama be mübarek. Bir sabah da uyuklama. Dükkanın bereketini kaçıracaksın bu miskinlikle. Ahmet geldi mi? Dün gece burada kaldı o. İyi. Ben bir Ahmet'e bakayım o zaman. Bak, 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 bak. Gel buraya. Gir şöyle dükkana. Tövbe estağfurullah. Pazar ola. Gece burada kalmışsın. Keşke eve gidip uyusaydın. Şimdi dinlenmeden nasıl yola çıkacağız? Anla sen gelmiyorsun. Ben tek başıma gidiyorum. Hayır ben de geliyorum. Sen bana yardım ettin. Yanına aldın. Ben de sana edeceğim. Hem tek başına nereye gider, nerede ararsın? Yol iz bilmiyorsun bile. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Yani onu nerede arayacağımı hiç bilmiyorum. Ama burada elim kolum bağlı bekleyemem. Başına bir şey gelmiş olmasından korkuyorum. Geldiyse ne yapabilirsin Ahmet? Al işte. Annem babam. Başlarına kötü bir şey geldi. Ne yapabildik? Elimizden bir şey geldi mi? Eğer yaşıyorsa... İnşallah. İnşallah. Onu buluruz. Nerede olursa olsun buluruz, merak etme Ahmet. Hayırlı sabahlar. Korkuttun mu? Size de hayırlı sabahlar. Korkmadım. Bir an boş bulundum. Erkencisiniz. Hiç uyumadım ki. Sıkılmayın. Rahat olun. Sizi göstereceğimiz iyi bir hekim bulacağım. Sağ olun. Çok iyisiniz. Allah hepinizden razı olsun.
Ben biraz bahçede hava alacağım. Biliyorum dönüp bana gelmem bir tesadüf değil. Belki de sen benim kaderimsin. Belki de bu beni sevmen için bana verilmiş ikinci bir şans. Bu kez kaybetmeyeceğim Dilruba. Bu kez beni seveceksin. Hayırlı sabahlar. Sağ ol. Sana da. Hayırdır, dalmışsın? Hiç. Öyle. Adem, Buyur ustam. muhallebi pişti mi? Hazır ustam. Biraz soğusun. Hemen hareme göndereceğim ustam. Tamam, ocaktan uzak tutun ama. Çabuk soğusun. Tamam. Tamam. Yunus Usta, Buyur ustam. ben bir çarşıya gidip geleceğim. Gözünü seveyim, işleri aksatmasınlar. Merak etme sen ustam. Seni bu mutfakta mahcup edecek olan adama yer yoktur. Hiç merak etme. Aferin, güzel bir şura öyle ha. Neredesin oğlum sen? Ben sana erken gel demedim mi? Kusura bakma usta. Ben Ne oldu sana? Ne bu yüzünün hali? Gece uyumadın mı? ben pek iyi değildim. Anladım. Belli oluyor. Hadi git Mustafa'ya yardım et. Ben gelince konuşacağız. Peki usta. Yok, istediğin ölçü çıkmayacak bundan efendi. Tam da müşterinin istediği renktendi. Nereden bulurum ben şimdi? Arka sokaktaki Osman Efendi'ye de bir bakıver. Belki onda vardır. Sağ olasın. Hayırlı işler. Sen de sağ olasın. Hayırlı günler. Hayırlı günler Ragıp Efendi. Hayırlı günler Gülseren Hanım. Bu sefer çok değil. Fazla işleyemedim. Olsun, sıkmayın kendinizi Gülseren Hanım. Daha elimdekiler bitmiş değil. Evet. Buyur Gülseren Hanım. Dünküyle birlikte. Allah razı olsun. Hayırlı işlerin olsun Ragıp Efendi. Sağ olun. Gülseren Hanım. Bekleyin. Az daha unutuyordum. Biraz vaktiniz var mı? Sizinle konuşmak istediğim bir mesele vardı. Buyurun. İhsan Usta'nın oğlu Ahmet. Dün seferden gelen. Evet. Yanında misafir bir hanım getirmiş. Hanımın burada kalacak bir yere ihtiyacı var. İhsan Usta eşi vefat ettiğinden beri Ahmet'le birlikte yaşar. İki erkeğin yaşadığı evde bir hanımı ağırlamak hoş karşılanmaz. Bu sebeple o hanım kıza kalacak yer ararız. Kızın abisi devşirmeymiş. Onu bulmak için Ahmet'in peşine düşmüş gelmiş. Ben diyorum ki bu kızcağız abisini bulana kadar ona bir oda kiralasan. Hem sana yoldaş olur hem de ek kazanç sağlamış olursun. Bilmem ki nasıl olur. Canım koca konak, müsait bir oda vardır elbet. Bilirsin benim bekar oğlum var. Ragıp Efendi. Laf söz olmasın. Aman efendim ne lafı olacak.
Sizin ne kadar güvenilir, ne kadar müstesna bir aile olduğunuzu bilmeyen var mı? Eksik olmayın. Ne dersiniz? Kabul edecek misiniz? He? Ehli namus hanım bir kızı olabilir tabii Ragıp Efendi. Esasen ben bir görmek, tanımak isterim. Buyurun o zaman birlikte gidelim. Hadi. Aman pek güzel. Herkes de uyanmış. Tezelden sofrayı kurarım ben. Misafirimiz uyandı mı? Uyandı çoktan. Bahçeye çıktıydı. Ben de vakitlice çıkayım. Subaşıya uğrayacağım. Hayırlı sabahlar. Aa, nereye? Börek yaptım, yemeyecek misin? Acelem var. Siz yiyin. Bugün hava da pek güzel. Çok şükür yüzünü güldürdük. Bana acelem var demişti. Birkaç yere haber salacağım. Belki bir arayanın soranın vardır. En azından adını bilseydik daha kolay olurdu. Doğru ya. Bir adım bile yok. Sana bir isim koyacak olsam Nilüfer derdim. Nilüfer mi? Hı hı. Bu çiçekler gibi mi? Sen aynı bu çiçek gibisin. Nilüfer çiçeği yalnızca bataklıklarda açar biliyor musun? Dahası bu çiçek onca pisliğin içinde nazlı nazlı salınırken hiç kir tutmaz. Üzerinde ne bir damla kir kalır ne de su. Sen de ilk kez tebessüm ettin. Adını hatırlayana kadar sana Nilüfer diyelim mi? Ben... Onu yemeğe çağıracaktım. Hadi geçin içeri. Adı Nilüfer. Ona artık Nilüfer diyeceğiz. Demek Anna o kadının yanında yaşayacak ha? Abisini bulamazsa hep orada mı kalacak? Kerem, benim şimdi yola çıkmam lazım kardeşim. Sana sonra anlatırım bunları. Hayırdır Ahmet, nereye gidiyorsun? Emin Usta'ya gideceğim. Hem helallik isteyeceğim hem de Dilruba için nerelere adam göndermiş onu öğreneceğim. Ona göre yola çıkacağım. Demek ki kararlısın. Allah yardımcın olsun kardeşim. Allah yardımcın olsun. Sağ olasın. Hadi selametle. Eyvallah. Hayırlı günler Emin Usta. Ustam, ben de sana geliyordum. Hadi kızım. Gülseren Hanım'la git, iyice dinlen. İhsan Usta ben gidemem. Ahmet'i bırakamam. Ahmet'in bir yere gittiği yok kızım. Hem Dilruba'nın gidip gitmediğini bile bilmiyoruz. Ahmet'i böyle bir bilinmezin ardına gönderir miyim sanıyorsun? Hem sen abin için gelmedin mi buraya? Onu bulmadan nereye gidiyorsun? Kızım. Hadi gidelim.
Hadi kızım. Hayırdır evladım? Ne bu telaş? Ustam, Dilruba için nereye adam gönderdiniz? Onu bulmam lazım. Elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım. Ama siz de bana yardım edin. Ustam, ustam. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Evladımı anlayamadım. Ustam diyorum ki, Dilruba için nereye adam gönderdiniz? Onu aramaya gideceğim. Oğlum tek başına yola çıkılır mı? Hem nereye gideceksin? Nerede arayacaksın? Öyle değil mi İhsan? Sen de bir şey söylesene. Anladım, gideceksin. Ne desem boş. Senin yerinde ben olsam ben de giderdim. Benim yerimde sen olsan sen de bana gitme derdin. Ustam, ben sizi İstanbul'umu bırakıp gitmek ister miyim hiç? Ama kalbim her çarptığında şuraya bir ok saplanıyor. Her nefes aldığımda senin için yaptırdım. Çok güzel. Bir eşi daha yok. Senin gibi. Haklısın evladım. Biz sana hak veriyoruz. Lakin Bu Dilruba'nın iğnesi. Dilruba'nın mı? Bu iğne Ha, bak o yeni geldi. Güzel parçadır. Yalnız diyekten söyleyeyim biraz fiyatlıdır ha. nereden buldunuz bunu? Kim sattı bunu size? Bilmiyorum. Sermet getirdi. Bu Dilruba'nın iğnesi. Dilruba mı? Vallahi beyim ben öyle birini tanımıyorum. Nereden bulmuş bunu? Kimden almış? Beyim dedim ya bilmiyorum diye. Ya karıştırıyor olmayasın. Bir benzeri de olabilir. Mümkün değil. Ya ben bunu onun için yaptırdım. Bir eşi daha yok bunun. Sermet dedin. O kim? Buranın sahibi. Nerede şimdi? Bilmiyorum. Evdedir herhalde. Evi nerede? Evi nerede diyorum. Söylesene be adam. Evi nerede? Evladım. Ahmet. Nerede evi? Evi nerede dedim. Oğlum Ahmet. Hadi sakin ol. Biraz daha börek alır mısın? Doydum, sağ olun. Gideyim ben artık. Bugün işlerim var. Sonra hanıma Ekim de bakayım. Soruşturayım biraz. Nilüfer.
Onun adı artık Nilüfer. Hatırlayana kadar Ferhat Bey sana Nilüfer diyelim dedi. Neyse. Ben çıkıyorum. Dükkana mı evladım? Hayır validem. Dışarıda işlerim var. Peki. Hayırlı işler evladım. Sağ olun validem. Hayırlı günler. Otur sen kızım. İyice doyur karnını. Doydum efendim. Allah bereket versin. Nesibe, gelin toplayın bu sofrayı. Bırak sen kızım. Nesibe toplar. Olsun efendim. Yardım edeyim. O göğsündeki ne kız senin? Hiç. Benim ne işim var bu insanların arasında? Allah'ım bir hatırlasam. Neredesin? Neden gelip beni almıyorsun? Hiç mi merak etmiyorsun halim nicedir? Bunca güzel satırı yazıp da unuttun mu beni? Gelsen, seni görsem, senden öncesini unutsam, yalnız senli zamanları hatırlasam. Gelsen, kim olduğumu hatırlatsan bana. Mazimi geri versen. Bir gelsen.